Social media o idiot hwnwi lachi rwjakmani patimungo paithago Prakash Debbarmani mungwi FIR khlaikha BJP ni MLA Pramod Reang. Kwrak salo Santir Bazar thanao IPFT ni minister Mebar Kumar Jamatia ni CA Prakash Debbarmani mungwi kok silchamung khlaikha BJP ni o MLA. Kok silchamung manmani yagulo chaitogwi naitukmungo ongkhorjak tabuk Santir Bazar thanani police. Hasteni montri okra Biplab Kumar Deb tei bini nukhungno twiwi social media o tatal koktwma pirnairokni mungwi thanao FIR khlaijakmani logi logi BJP MLA Pramod Reangni mungwi idiot hwnwi swiwi social media o lachi rwjakmani patimungo paithago Santir Bazar thanao Prakash Debbarmani mungwi FIR khlaikha MLA Pramod Reang. Kwrak salo Santir Bazar thanao IPFT ni minister Mebar Kumar Jamatia ni CA Prakash Debbarmani mungwi kok silchamung khlaikha BJP ni o MLA. Kok silchamung manmani yagulo chaitogwi naitukmungo ongkhorjak tabuk Santir Bazar thanani police. Koktwmao saimanjakha, April talni puila bwkhak Chongmarini pirmungo Santir Bazar amchaio phaimani BJP ni haste naikolphang Sunil Deodhar. Chongmarini pirmungo amchai beraimani jora koktwma thumnairokni swngmungni phirokmungo IPFT ni double standard no twiwi kok sai tongmani jora Sunil Deodhar ni ganao bachajak tongmani amchaini MLA Pramod Reang. Sunil Deodhar ni o video social media o viral wngmani yagulo lai thangnai 17 April salo haino hai o viral video no "See how happy is that idiot Pramod Reang" hwnwi swiwi sak sakni account o post khlaikha Prakash Debbarma. Hasteni khoroksa MLA wngwi social media o idiot hwnwi lachi rwjakmani yagulo sak sakni boromo tolao kwlaijakha MLA Pramod Reang. Oboni bagwi patimungo twiwi soi kubui buj thumjaknani naharmungo kerongni lama sai naharkha BJP ni o MLA. Paithago Santir Bazar thanao Prakash Debbarmani mungwi FIR khlaikha MLA Pramod Reang. 2 সপ্তাহ আগে গন্ডাছড়াতে আমি আর সুনীল দেওধরে আমাদের একটা লোকসভার প্রচার সভা ছিল। ওই জায়গাতে আমাদের সুনীল জি যে আইপিএফটির ডাবল স্ট্যান্ডার্ড নিয়ে কথা যেটা বলেছে, এই নিয়ে আমি তার পিছনে আছে। তো ওইখানে একজন প্রকাশ দেববর্মা নামে হে ফেসবুকে আমার নামে একটা বিশ্রী গালিগালাজ করছে, ইডিয়েট প্রমোদ রিয়াং বলে। এখানে লেখা আছে, "See how happy is that idiot Pramod Reang." তো আজকে সারা আমার বিধানসভা এলাকার যত মানুষ, আমার যে নিচে যারা কর্মী আছে, এরা আমার বলছে, "স্যার, আপনাকে কি লেগে ইডিয়েট ডাকা হলো?" তো তার জন্য আমি আজকে থানাতে এফআইআর করতে আমি আছি, এফআইআর করবো যে তাদের প্রকাশ দেববর্মার বিরুদ্ধে যাতে কড়া অ্যাকশন নেওয়া হয়। Yang tei khaksa phaising kok silchamung rwjaknai Prakash Debbarma IPFT ni minister Mebar Kumar Jamatia ni CA hwnwi sakha MLA Pramod Reang. প্রকাশ দেববর্মা কি? প্রকাশ দেববর্মা আমি এত জানি না, কিন্তু এখানে লেখা খবর সূত্র যেটা পাওয়া যায় যে প্রকাশ দেববর্মা নাকি আমাদের মেবার কুমার জমাতিয়ার সিএ। মন্ত্রী মেবার কুমার জমাতিয়া। হ্যাঁ। মানে এই ঘটনা আপনার মান সম্মান হানি হয়েছে? আমার, হ্যাঁ, মান সম্মান হানি, আমি মান সম্মান হানি আমি কেস দিয়েছি এবং ইমিডিয়েটলি অ্যাকশন দেওয়ার জন্য। আর কোন থানাতে মামলা হবে? আমার শান্তিবাজার থানা, পিএস। শান্তিবাজার পিএস। Santir Bazar ni simi Bikram ni kokthum, Chini Khorang.